Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jumpa lagi di channel Al Busayir. Seperti setelah sekian lama kita tidak update video. Nah, untuk kali ini kita itu akan ceritanya mau jalan-jalan spesial liburan seperti itu. Mau lihat keseruan kita dan persiapan kita nanti gimana? Oke, tetap pantengin terus di channel Al Busayir. Oke, bye. Oh enggak tuh dia semuanya. Ini kita lagi packing. Ya yang kangen dengan Al Busayir ya seperti inilah kondisinya. Kondisinya seperti ini. Hujan bro, hujan. Terus. Ini buat libur aja gitu. Apa lagi, Mbak? Nah ini sudah persiapan. Oke. Kita lihat teman-teman. Makin ya Bu ya? Di tengah aja kali. Mas ya? Apa ya? Mas nggak ikut mas? Ini juru kunci Al Busayir. Kamera. Tipe lari yang Ini kenapa dia udah nggak bisa dilihat ini. ini sepanjangnya. Panjangin bisa. Oke. Lagi. Panjang. Udah. Ayo langsung ngupload. Ayo, kita aja bang. Ini udah ngerekam loh. Bibi. Kecil lah. Dia kolam renangnya. Golong-golongnya. Tapi kalau nasi yang dalanya keluar. Oh, muter lagi sana. Nah, ayo dulu kita. Saya yang gambarnya di sini. Biar kalian tahu yang sini dulu. Oke. Ini di bawah kan? Buat mandi. Aku udah siapin handuk. Kalau mandi yang rame-rame enak di sana. Iya, biar tahu aja. Iya, kalau ntar aja bawa. Masih pada sini kan? Baik sini, lihat sini di bawah dulu baru sini. I can help you out. I can help you out. After the Rain by Rex. Kita bersama rombongan sedang menuju ke Irenggolo. Apa itu Irenggolo? Mari kita saksikan bersama. Mari kita saksikan. Tempatnya menuju ke bawah. Jalannya banyak tanjakannya. Pemandangannya asri, segar, enak. Betapa indah ciptaan Allah. Baik teman-teman, bagaimana nih? Gimana Jibir? Apa komentar Anda? Oh iya. Mari kopi hadal amri. Jahit, Hadirlah. jahit, mungtaz. Dan syahidu salalah. Insyaallah, salalah. Bad Love by Noel. Tamata'u Miyahil Mutasyaqiqah. I'm Just Good by Joe. Ahuna Sanasilu an qarib ila ma aqasadnahu. Salalah. Hunaka salalah bersama Irenggolo. Hadal makan
قابلات السنوات مليء بالناس والآن جاء سبب من الأسباب فرغ عنا كثير من الزائرين. هذا سد يا المناظر لا تختلف عما كانت قبل 9 سنوات. فهذا الدعم أجمل. Tanda kebicara. Saya kira kita kecil. Video juga video. Macam video. Oh ya. Makan. Tapi bahasa Arab. Makasih. Kita jago ngomong. Nggak bisa nih. Ayo. Beridu. Ma ra'yuka fi hadzal manazir? Nggak bisa nih. Iya. Bahasa Indonesia aja lah. Bahasa Arab tuh Kan anak Al-Busayyid. Fun for Souls by Amaria. Syukri itu lah yang dalam dia. Bisa ngomong sama. Kan antum dia mau marosa. Keren ya, Keren, siapa yang mutuin? Dreams by Fireflies. Oke. Sebentar, ini kotor. Yuk. Dolce Vita by Pura. Ya, ini kita barusan dari Irenggolo. kita ambil Ke Irenggolo dan mobil kita parkir di sini. Semalam kita nginep di sini. Terus kita akan melanjutkan ke apa? Dolo. By Stan. Jadi lebih naik lagi. perjalanan sampai 2 jam jalan. Jalan kalau jalan itu sampai 2 jam. Ini kita jalan. Keren. Jadi tetap ikuti channel, pantengin terus channel Al-Busayyid. Oke. Ini kita jalan. Gimana rasanya tadi malam, Bang? Jahit. Instrumental by Oh, jahit. Itu aja. Itu doang. Simple. Feather by Waywall. Oh, ini jalannya naik menikung. Fotonya nih. Nebeng sebentar, nebeng. One. Feet and eggs by Vendretti. Buka dong. Bagaimana perasaan? Turun kau. Atlantis by Scandinavia. Saya mau ngeplak, Bang. Tuh. Jangan. Itu mobil aja. Good morning. Bang. 20 km aja bang. Aduh, kayak gini nggak bisa nebeng gini. Mendaki mas. Dream by Grey Lion. Oh, ini gak ada gambarnya. Ayo lari.
Mendaki lagi tuh mobil tuh. Ayo lari. Tuh. Udah nggak kuat. Mas Zubair, apa kesan Anda ketika menaiki jalan ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apakah terjadi kemogokan di jalan? Jadi kecurigaan teman-teman. Still in Itu naik mobil. Oh, ini pelakunya. Ini dia. Kita bully dia di sini. Terjadinya sabotase. Sabotase. Ana sautukum al-jamil. Aina. Idhaku wa ifrahu. Wala tatafakkaru fil imtihan. نحن الآن على الجبال نتمتع بمناظر الجبال الجميلة هيا ننظر إلى الأشجار المرقة شوارع تتطاول Kamu kalau mendaki mas. يسعد وينزل Naik turun. Mosaic كان wall. تقسو لطيفا Jamilan. جميلا كانت الحرارة الشديدة في المدينة ما أفرح قلوبنا No Kita prayers mati, like Eid. Tawfiq Majid. منار الجبال الجميلة ما أبدع صنع الواحد القهار Spiral by KB. Ayo golo, ayo idhaku. Ya Arif, coba as'alukum soalan. ما في سؤال. ما رأيكم في هذه الرحلة؟ جيد جدا. Ayo. لا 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 Fog by Dizaro. River by Music by Aiden. Baiklah. Iya kelihatan baik. Kelihatan baik berarti. First Class by Payroll. Pak Eko masuk. Pak Eko Jalan aja dulu. Nikahnya ntar. Iya mantap. Through My Eyes, instrumental by Mike Leet. Next. Halo guys. Kita sekarang udah nyampe di Golo, air terjun. Oke. Kalian bisa lihat sangat tinggi banget. Kalau gua, ntar gua akan mandi di bawah teman-teman gua. Buat kalian yang pengen datang ke sini, kita ngajak ke diri. Very Late by Ghost Rider. Mrs. Cesara by Lock Speeds. Sunset Tree by B. Maxwell.
هنا في هذا الثلاث ayo Pak, kamu nong bahasa Arab? Video, alhamdulillah dihadir. Gak bisa tuh bahasa Arab ya? Dihadir Borfa, ya. Udahlah guys, tahu lah suara yang pernah gila. Iya. Mbak, keminta logop nih aku. Oh, aman dah beri kau ya. Nyaman tak? Berarti apa ya anda? Alhamdulillah. يا صاحبي ما رأيك في هذه الرحلة؟ كانت الرحلة ممتعة وجميلة جدا ونحن نشاهد المناظر الطبيعية حيث أننا وقعنا في شلال الآن ونحن نتمتع بهذه المناظر الجميلة ومعنا صديقنا عارف وهو جميل جدا الحمد لله. خلاص Loved by the well. Oke, kita punya teman nih, sahabat nih, teman seperjuangan menaklukkan Benteng Takeshi. Just by Joni Grimes. I'm just good at caring.